haino hai ang kaisa kok masa fiuka जों खोनाखा tabuk chini mungge kami andaro siram khora andaro थांनाय 21 तारिख जुलाई go je rep khaijamani chini beri besa bonatoi kwbangma जों kok salai tongo kwbangma chini media kwbangma newspaper kwbangma social media kwbangma NGOs social worker civil society abotoi जों jottono protest khai tongo ang hese minister ang bhaino strongly protest khayo ang condemn khayo teibo ang khanaka chini police rok bono जों tau dratei 10 jon suspected culprit na जों romkha bordao under trial tong investigation khai tongo tei khanaka tei kunui je asol de suspected kunui abo tabon kharjak abo जों naiduk karinai bonibeng जों sawatini je tini police जों action nai tongo जों kebon map khaya je rape case abo sobche dangerous chini bagai case जों saimano abo kono excuse kri or kono dharma kri or kono tini jat kri or kono party kri je culprit abo manjang nai abo जों bichar mari nai abo जों bhaino chini sarkar top theke जों koi tongo te ang niji ang family visit khaikha ang thang nai kha जों borok blai osohai family borok blai gorib family ekdom parani borok kono saimiya boni bagai onek borok sujog nakha abo जों hese society hese जों public chini civil society जों jottono abo जों manai nai te chini sarkari babe जों bo nai tongo te ani ni jibono जों ang hese chubakha je masa bono chubakha जों teibo chubanai जों salai tong chin sarkari babe जों bono family no abo hai de case tongo जों chubanani chini esa fund tongo abo जों bono जों chubanai teibang koinai chini jotto chini parani borok chini aro siram khorani parani borok nang koinai borok bai cooperate khaidi borok family thano chubadi ta bo osohai ni jora ta bo bre wanama kirima sunsani jora boni bagai जों jotto boni family no जों ma chubanai are para borona koinai elaka borona koinai jate boron thangai majama thangnai di te जों borona chini je जों suksak जों borona ma chubanai engka angmon koinai je tafon kunui kharjak tongo je culprit je suspected culprit जों borona naiduk karinai te ang hambai rawchin police department borona action borok daidati action nai tongo borok samtangi tongo sapung khopung borok police rok guri naiduk tongo boni bagai ang khago the proper justice bo mannai hambai স্যার দাও বিভিন্ন মহল থেকে যে প্রশ্ন কাজ দাও বনের প্রতি শাস্তির নাই যেমন আও যে নির্ভয়া কান্দনি যেভাবে শাস্তির দেখা আবহাইকে দেওয়া জানাই না বম হাই স্টেপ না জানাই আবার কক কাছে যেমন দাও abo ain je samane abo khainai जों the strongest punishment abo जों renai bo tamo ain sa je sobche strongest money abo जों bo hane ready himo sanai hambai